I fer mwan en tre gran plezir pour rezwenn ou pour nou bann nouvel sports. Byenveni pour swiv. Nou vwar foutbol pour komanse. Sef egzekitif sa federasyon, Georges Bibi, in kondann sa sitiasyon ki serten zwer pe fer lo kondisyon zot landrwa reste Nigeria pour zot match kalifikasyon Lakoup Lafrik kont sa pei. Msye Bibi in dir sa apre ki plizyer portre in sirkile lo rezo sosyal avek bann komanter destriktif anver federasyon foutbol lokal. In dir ki zot pou pran aksyon neseser avek okenn endividi ki responsab pour sa sitiasyon. Sa lotel, nou ki ti bookte isi, lo kote federasyon, through booking.com. E nou ti war sa lotel i en trwa zetwal, e tou laranzman in fer pour nou kapab fer sir ki bann zwer i dan konfor. Par egzanp, nou konnen pour dir, pour lenformasyon, se Nigeria, zot napa bann lotel twin bed. Tou lotel i annan en double bed. So alor, ler nou ti pou bookte lotel, nou ti pou fer pran 10 lasanm twin, nou bezwen pran 28 lasanm single, akoz nou konnen pour dir nou zwer Seselwa, zot pa pou le dormi kanmarad de dimoun lo en sel lili. Alor nou pran nou 28 lasanm pour fer sir ki zot konfor i ganny garanti. Me ti annan en pti pe de mekontantman lo kote petet kot lasaldeben i konsernen, ouswa kot laport i konsernen. Me sa ti napa nanryen pour vreman donn lenpresyon ki tou keksoz i mal. I annan zis, dapre sef delegasyon, i annan zis de zwer parmi tou sa bann zwer ki'n fer fann tou sa bann kankan, ki'n fer donn lenpresyon ki i annan en kriz total. E bomaten ozordi ankor, mon'n kontakte sef delegasyon, e zot pe kit lotel pour zot al Asaba, kot sa zwe pou pran plas Vandredi. Me zot in ganny garanti ek lotel pour zot kit tou zot bagaz dan sa menm lotel kot zot pe reste, ki dimoun pe dir pa bon, pour zot kit zot bagaz la, e zot in ganny lasirans ki zot bagaz pou la, in donn zot en landrwa an sekirite pour zot kit zot bagaz. E ler zot pou tournen, zot pou tourn dan sa menm lotel, Abuja, pour zot pran zot pasaz pour desann Sesel. Parey mon dir, sa i en leson ki nou'n tire. Probableman, ler nou gete, i ti ava pli saz, i ti ava pli pridan. Si par egzanp, letan lekip ti Etiopi, nou ti'n anvoy en advance party Nigeria pour vwar ki kondisyon ouswa ki leta lotel i ladan. Me sa i en leson ki nou tire, ki a lavenir, petet nou ava servi pour, nou pa bezwen anvoy 10, 15 dimoun, me nou ava anvoy en dimoun, petet pour verifye landrwa, parski tou keksoz parey nou konnen i koute, ou pa anvoy en dimoun pour al fer advance party, i koute, alor nou ava anvoy en dimoun pour get landrwa pour fer sir ki lotel ki delegasyon pe al ladan, i apropriye. Mwan, si ou ti, mwan ki ti sef delegasyon, sa de zwer ti'n desann, definitivman. Me i pa'n le fer sa, in dir pour dir ler i a tournen, i ava fer nou konnen lekel sa de zwer, e definitivman, aksyon disipliner pou ganny pran. Parey mon dir, normalman, nou konnen pour dir nou Seselwa, ler nou pe koz Lafrik, petet en lotel pour en Afriken ek en lotel pour en Seselwa, i annan de kalite fason ki nou gete. Me selman anmenmtan, nou konnen pour dir ler nou pe sorti se nou, nou pa pe al, ler nou pe sorti Sesel, nou pa pe al se nou. Tou keksoz respekte. Manze pa pou parey, landrwa pa pou parey, parski ou pa pe antre se ou. Me ankor, parey mon dir, sa sitiasyon in ganny fer ki, ou a dir, ti annan en kriz, parski i annan dimoun Dubai pe anvoy soz, e ou konnen ler keksoz i lo rezo sosyal, se ta ki i anplifye li son fason pour fer gou. Me mon ti a kontan ankor reasir dimoun pour dir napa okenn kriz. Sa bann dimoun, zot, tou keksoz i anba kontrol, e sef delegasyon in fer nou konnen, e medikal, Msye Sam Moses ki laba, li osi in dir nou pour dir napa okenn keksoz ki annan pour enkyet, tou keksoz i byen. Nou reste touzour avek foutbol menm, dan match Lig dezyenm divizyon ki'n zwe ozordi, Anse Royale i fer viktwar 3-0 lo Glacis. Me antretan, i annan St John Bosco ki pe konn en parkour ase fasil ziska prezan dan lig tradisyonnel an preparasyon pour nouvo sezon. Ziska ler, zot in konn de viktwar dan otan match. Zot premye viktwar ti par walkover lo West Coast Brothers, e yer sa lekip baze Pointe Larue i fer sir ki nanryen pa bar zot semen, letan zot fer viktwar 5-2 lo St Francis. Pour St Francis, sa ti zot dezyenm defet konsekitiv. St John Bosco an rouz ki ti'n ranport son premye match par walkover ti bezwen selman 2 minit pour ouver skor ler Deroy Brutus i pase lo lezel, son cross ti tonm bon pour Wesley Esther ki pa manke pour fer konte. Toulede lekip remarkab pe entegre bann zenn dan sa bann match preparasyon e repons St Francis pa ti tarde vini, zoli pas Tevin Gontier pour Shane Esparon, son lesey pa ti pas lwen. Remarkab, St John Bosco ti en pti pe pli organize e pa ti drol ler sa lekip baze Pointe Larue i double son lavantaz, 21e minit, pas Brutus i kas latrap offside St Francis ki met Graham Catherine dan kler, li a son tour i aranze pour Kelsen Brutus ki pa manke pour met son lekip de gol devan. 2-0 deryer, St Francis ti byen lo semen en dezyenm defet konsekitiv apre perdi kont Anse Royale dan son premye match. St John Bosco li ti'n paret kapab skor lo preski tou son bann latak, pas Brutus i met Catherine dan kler sa fwa si, li fer tou travay e apre aranze pour Kelsen, me sa atakan i manke pour skor son dezyenm. Presyon ti reste lo St Francis ki ti pe perdi tro bokou boul. Isi sa lekip i donn en penalti fasil, sans pour St John Bosco skor son trwazyenm gol. Responsabilite ti tonm lo zot kaptenn Randolph Elizabeth, me son lesey tro fasil ki les golkip Jude Barra sov danze. Ti aksyon ki ti apre lev sa lekip an zonn, la zot ti kapab met en pti pe presyon, zoli pas Esparon pour Gontier ki li i manke pour pini St John Bosco. Me determinasyon St Francis ti peye zis avan lafen premye lanmwatye, lo free kick Esparon, Achille Farabo pa manke pour retourn sa lekip dan match lo preski dir dernyen aksyon sa premye lanmwatye. Tou ti ankor posib dan sa dezyenm half, me ti enn kot St John Bosco ti vitman montre son lentansyon reganny son lavantaz. 4 minit ti ase pour zot fer sa. Julius Rachel i ankor fer byen lo lezel, lo son cross, move defans sa lekip an zonn, i les boul ariv ziska kot Wesley Esther ki pa manke pour azout son dezyenm e trwazyenm pour son lekip. Ti en dezyenm lanmwatye kot malgre senk sanzman ki en lekip ti annan drwa fer, pa ti afekte kalite zwe St John Bosco. Sa lekip an rouz ti rekiper bokou boul milye laplenn e tourn sa dan zot lavantaz, pas entelizan Elizabeth pour Graham Catherine ki azout son non lo lalis bann scorer. Skor la ti'n ariv 4 lo 1 e ti'n zwe 65 minit. Randolph Elizabeth ti pe fer en tre bon match e ti'n devret souliny sa avek en gol. Son lot sans ti lo sa aksyon, i reisi bat golkip, me se bar ki anpes li skor sa fwa si. St Francis li ti en pti pe trankil dan sa dezyenm lanmwatye, me zot ti danzere ler zot ti ganny zot sans. Gontier i vwar son lesey deflekte corner. Pour sa sans manke, zot ti pey ser 5 minit avan lafen, ler St John Bosco i skor en senkyenm par Gilles Rapiera. Dezyenm viktwar ti'n fini asire pour sa lekip baze Pointe Larue, me ti annan ankor ase letan pour en lot gol konsolasyon pour sa lekip St Francis par ranplasan Christopher Leon. Pa ti ase toudmenm pour anpes sa lekip baze Baie Lazare konn en dezyenm defet dan otan match. Well, bann zwer li menm in antre training, wi, akoz i annan sa ti konpetisyon, pa kapab pa train, bezwen train, met en tim ansanm. E la nou pe prepare nou osi, nou pe met nou tim ansanm pour tackle sa lig. Bokou zenn zwer, parey labitid. Ki mannyer ou pe get sa lannen? Sa lannen, nou esper lig konmanse. Nou pran bann ki menm pa enn parey labitid. E nou swete nou sorti en meyer pozisyon ki lannen pase. I pa tro mal, akoz, parey mon pe dir, enn de bann zenn zwer ki nou annan, ki nou pe esey recruit zot pour zot kapab zwe avek plis determinasyon. Pour moman, li plis, i mank plis determinasyon ek lanvi zwe. So, si nou annan sa, mon konnen nou kapab fer li. Aksyon foutbol pou kontinyen demen avek en match lig premye divizyon, 5h30 Stad Linite, Foresters pou zwe kont St Louis. Dan atletik, o kour sanpyona bann zenn ki ti fer resaman, se Shakira Joubert e Caleb Vadivelo ki ti domin bann lakours sprint. Dan sa sanpyona ki ti fer lo Stad Popiler, toulede atlet ti ranport sakenn de lakours. Ozordi, dan sa enn reportaz, nou swiv bann lakours 100, 200 ek 400 met. Dan bann lakours sprint, konpetisyon ti entans. Dabor, dan final 100 met pour bann fiy, ti annan trwa atlet. La, sete Shakira Joubert, dan klib Port Glaud Shooting Star, ki ti pli dominan. Son letan kot laliny finisyon ti 12.6 segonn. I fini par devan de atlet lekip ASWU, Alkisha Rigodon, ki son letan ti 13.3 segonn, e Julie Abdelhak Sali ti trwazyenm dan 13.6 segonn. Par kont, dan lakours 100 met pour bann garson, sete en nouvo figir ki ti domin sa lakours. Depi lo starting block, Antoine Vajolou, ki'n viv en bon pe letan Lostrali, ti frot zepol avek Stéphane Dixie pour batay pour premye pozisyon. E Vajolou ti termin lakours pli for dan 11.1 segonn, devan son lot koleg Port Glaud Shooting Star, Dixie, ki son letan ti 11.3 segonn. E dan menm kantite letan, dan trwazyenm plas, ti Andrew Camille sorti dan klib Asou. Apre sa, dan lakours 200 met pour fiy, ti doub selebrasyon pour Shakira Joubert, ki ti pou konn son dezyenm viktwar dan sa sanpyona, ler i fini devan Tigwa Natasha Bibi, ki ti'n zis ganny envite pour sa lakours. Me dezyenm plas ti pou al pour Shakira Payet, letan Shakira Joubert ti 25.9 segonn. Payet li, son letan ti 28.2 segonn. Trwazyenm ti Danisha Banane sorti Perseverance Arrow dan 29.2 segonn. Preparasyon li menm ti oke. Mon satisfe. Well, mon kapab dir mon ase satisfe. Ti pli bon ki lannen pase, mon kapab dir. Savedir ou pe fer bokou training, kwa. Ki mannyer pe ale lo kote zot klib an zeneral, en pti pe? Wi, nou pe train for, nou pe train for pour Zwe de Zil. Wi, nou pe train tough. Lo kote bann garson, spesyalis dan bann lakours 200 met, Caleb Vativelo sorti dan klib Port Glaud Shooting Star, i fini antet devan Carlos Roucou, ki ti envite dan sa lakours. Vativelo, son letan ti 22.2 segonn. Me ofisyelman dan dezyenm pozisyon dan sa lakours ti Antoine Vagiolou dan 23 segonn. E trwazyenm pozisyon ti al pour Shane Jean, sorti dan klib Top Racers avek en letan 23.2 segonn. Antretan, dan lakours 400 met, Caleb Vativelo pou konn son dezyenm viktwar dan sa sanpyona pour bann zenn. Sa ti ler i demar son lakours byen, i ti vwar li dan en tre bon pozisyon dan dernyen 100 met sa lakours. Pour li fini premye dan 50.3 segonn, i ti bat son koleg lekip Shooting Star, Harrison Henriette, ki ti dezyenm dan 54.1 segonn, e trwazyenm pozisyon, Samuel Esparon sorti dan Asou avek en letan 57.8 segonn. Bann preparasyon la, se oke. Selman bezwen train for, bann de koman, pour nou kapab fer bann bon, konmsi ou kapab fer byen dan konpetisyon. Eski ou pe fer letid anmenmtan avek ou training, or si ou pran ou training serye, kwa? Wi, mon pe balans toulede ansanm. Mon bezwen kapab fer byen dan mon lekol, apre met spor tou. Ozordi, pa ti mal. Ti bon, man. Mon dan Port Glaud Shooting Star, ansanm avek Misalda. Nou train normal, depi konpetisyon pa ti fasil. Port Glaud Shooting Star i en klib ki pe fer vreman byen, menm depi lannen pase. Eski sa lannen nou pou vwar zot ankor for parey? Ben wi, lannen nou pe monte la. Pour bann fi, menm si Tessie Bristol ti fini antet, i ti envite. Alor, se son rival pli pre dan lakours 400 met, Anisha Lozaik, sorti klib Perseverance Arrow, ki ti premye dan 1 minit 11.2 segonn. Dezyenm ti Chloé Ernesta e trwazyenm Alkisha Rigodon. Nou pou annan ankor reportaz lo sa sanpyona atletik pour bann zenn, sa pou dan enn nou bann prosen bilten. Ebyen vwala, nou letan ansanm i termin la pour ozordi. Mersi pour swiv.